Ustadz, sekiranya seorang itu sering melakukan dosa, dalam masa yang sama dia mohon ampun juga kepada Allah. Syarat taubat 3. Pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diucapkan dengan lidah, astaghfirullah. Agak panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Saya belum hafaz, gerak-gerakkan aja mulut. Menyesal dalam hati, ikrar dengan lisan. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, bertekad kuat tidak akan kembali kepada dosa. Orang yang lebih mendulukan istighfar di mulut daripada menyesal di hati, menyesal dulu baru mulut. Siapa yang mulut dulu beristighfar, belum ada menyesal di hati, kal mustahzi, seperti orang yang mengejek, mengolok-olok Allah SWT. Mudah-mudahan kita berubah di bulan haram, bulan Muharram, bulan mulia. Kita semuanya menyesal, istighfar, dan tak mengulangi lagi insyaallah. Amin ya rabbal. Al-Fadil, Tuan Guru Ustaz Somad, apakah hukum membawa anak kecil ke masjid dalam masa yang sama membiarkan anak mengganggu orang sedang sembahyang? Ada namanya sobi, ada namanya mumayyiz, ada namanya amrat, ada namanya baligh. Baligh dah menimpi, dah baligh. Amrat dah tumbuh tipis. Tipis macam saya ni lah, tumbuh tipis. Mumayyiz sudah boleh membezakan mana makanan, mana kotoran. Sabi belum boleh membezakan. Jadi kalau budak kecil dia agak ribut, menjerit, kita katakan dia diam, ini mumayyiz. Tapi bila kita cakap gini, dia pula balik begini, itu sabi. Yang kita bawa ke masjid ni yang mumayyiz. Sebab yang sabi ni dia tak terkendali. Ayah dia takbiratul ihram, dia pun berkata game dah mula. Pak cik di samping ni, sebelah ni sembayang, dia letak cermin mata dia di bawah. Manakala ayah ni sembayang, budak ni berlari. Setiap budak ni berlari, pak cik ni kata dia takut terpijak. Lepas sembayang, assalam, tak sampai salam kiri, assalamualaikum, anak engkau ni. Jadi yang kita bawa ni yang mumayyiz. Yang sabi tak boleh kita bawa. Berapa umur mumayyiz ni? 4 tahun, 5 tahun. Tengok budak, berapa budak. Ada pula puan bercakap, saya Pak Ustaz, jangankan anak, laki saya pun belum mumayyiz lagi. Na'udzubillah. Apa hal ni? Ini. Jadi kita bawa. Nah, mumayyiz ni di mana sab dia? Budak yang mumayyiz belum akil baligh, dia sebenarnya tidak memutus sab kalau cukup 2 syarat. Jadi kalau ada orang sembahyang, dia letak anak dia di sebelah, sebenarnya budak ni tak memutus sab. 2 syarat. Syarat yang pertama, budak ni dah berkhitan. Jadi kalau budak kecil lahir 8 hari, akikah 7 hari, berkhitan, maka sesungguhnya sudah bersih. Yang kedua, wuduk dia betul. Kenapa budak-budak kecil kita larang? Budak kecil belakang, sebab dia tak cukup 2 syarat. Saya tengok budak kecil, budak tadika, dia ambil air, ambil mata dia je, kaki dia sipak-sipak air, ayah dia tak tengok. Yang kedua, budak kecil di tempat kita banyak belum berkhitan, dan tak mungkin pula ada satu security di pintu cek, dah ni kena hafal, ini belum, ini belakang. Macam mana kita tak tahu? Jadi sebab kita tak tahu budak ni wuduknya betul ke atau tidak, apakah dia ada berkhitan belum, maka untuk al-khuruju minal khilaf, supaya keluar daripada khilaf, budak kecil buatkan satu saf di belakang supaya tak putus saf belakang. Budak kecil. Tapi budak kecil ni kalau dia saf belakang meribut, tidak.
Masjid tempat saya, Masjid Agung An-Nur namanya, budak kecil tenang. Saya tazkirah Ramadan, budak kecil tenang. Saya heran, kenapa budak kecil tenang? Rupanya di belakang ada satu bawa rotan. Apa sembahyang? Saya tanya, oh patut budak ni tak meribut, engkau pukul? Tak ada Ustaz, kita tengok aja. Di muka Ustaz saya senyum, tapi muka budak ni. Ini tentang budak kecil. Kita bawa ke masjid. Kalau di masjid masih ada budak kecil, berbahagialah. Berarti apa? Masjid kita 20-30 tahun lagi tetap ada yang iktikaf kajian duha salat berjamaah. Allahu Akbar. Tapi kalau di masjid tu dah tak ada lagi budak-budak. Oh, kita tak tahu masjid kita boleh jadi macam masjid di Andalusia. Masjid Andalusia tak ada lagi orang sembahyang. Datanglah tourism. Turis datang ke Andalusia, dia tengok dah jadi museum. Tak ada lagi orang sembahyang. Dia nak sembahyang pun tak boleh, forbidden, tak boleh sembahyang. Maka dia azan di situ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Polis-polis heran, apa awak azan sini? Batu-batu ni dah rindu lama tak mendengar azan. Jangan sampai masjid kita menjadi masjid seperti di Andalusia, sebab tak ada lagi budak-budak sembahyang. Tapi tetap kita atur, jangan sampai balik dari masjid semua naik, marah naik. Kata puan di rumah, abang ke masjid nak hilangkan setan, aku berjumpa setan di masjid. Tiga, yang berbahagia Ustaz, apa hukum selepas solat terus melihat handphone? Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Bini aku suruh cepat balik. Ada orang tanya saya, Ustaz Somad, apa hukumnya lelaki takut pada isteri? Kata saya, lelaki yang takut pada isteri, nanti bila dia mati, dia tak kena azab kubur. Sebab apa? Sebab dia dah terlalu kena azab di dunia. Yang ini tak usah ingat, yang lain tadi aja ingat. Sembayang tu apa? Apa sembayang itu? Aqwalun, ucapan, maknanya Al-Fatihah, rukun. Wa af'alun, perbuatan, tegak, mengangkat tangan, ruku, i'tidal, sujud, duduk atas sujud, salam, tasyahud. Mufattatahatun bitakbir, dibuka dengan takbiratul ihram. Wa muhtatamatun bitaslim, ditutup dengan salam. Itulah sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Sembahyang dah selesai. Tapi dia tak ikut sunnah. Sunnah paling elok doa. Bila doa yang paling afdal ya Rasulullah? Ba'dal maktubah, ba'dal faridah, selepas salat fardu berdoa, berzikir dulu. Astaghfirullahaladzim, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habis itu berdoa. Kenapa tak berzikir? Bila kita berzikir, malaikat-malaikat turun. Malaikat menengok orang berzikir, memanggil malaikat yang lain, halummu ila hajatikum. Inilah yang kamu hajatkan, yang kamu cari-cari. Malaikat pun ikut berzikir dan mengaminkan doa. Doa kita itu pun diaminkan. Ad-da'i yang berdoa, wal mu'ammin yang mengaminkan, fil ajri sawa, balasannya sama, maka aminkan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, amin. Aminkan. Ini banyak sekarang tak mengaminkan. Bila ditanya, kenapa engkau tak aminkan doa imam? Imam tu minta hujan Ustaz, saya berniaga ais krim. Yang kita minta bukan hujannya, rahmatnya, barokahnya. Ini lepas sembahyang tak ada lagi berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Kenapa engkau tak berdoa? Kenapa awak tak berdoa? Doa yang lama aja belum terkabul lagi. Berdoa. Kata Imam Sayyidina Umar bin Khattab, aku tetap berdoa karena doa itu adalah ibadah. Doa silahul mu'min. Nah, jadi adab dia kurang adab dia. Ustaz, bagaimana kita nak tahu kita rasa Allah ni redha dengan kehidupan kita? Dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah kata ulama,
aku tahu bila Allah ridha pada aku. Macam mana engkau tahu bila Allah ridha pada engkau? Aku tak tahu sembahyangku diterima Allah atau tidak. Aku tak tahu hajiku diterima Allah apa tidak. Tapi aku tahu bila Allah ridha pada aku. Macam mana engkau tahu? Bila aku ridha menerima takdir Allah, maka saat itu Allah ridha kepada aku. Apa itu ridha menerima takdir? Sururul qalbi ala madaratil qada. Hati senang, hati bahagia menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ini berat. Banyak orang hanya pada level sabar. Kalau sabar itu hanya menahan tapi tak bahagia. Yang lebih daripada itu di atas sabar adalah ridha. Senang hati, lapang dada, tak sempit jiwa menerima takdir Allah. Dia tidak menengok ketetapannya, yang dia tengok siapa yang membagikannya kepada dia. Ini berat. Doakan supaya Ustaz Somad boleh ridha menerima ketetapan Allah.